Saluri e bene agataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Oi est mèrcuris catòixi de su mesi de Donniasanti, bieus ita acuntèssiri. Piano Sulcis, unu biaxu mannu de imbistimentus, milladuxentucarantatres millionis de euro de imbistimentus intre dinari pùblicu e privau, est sa summa posta a disponimentu po su Pianu Sulcis e chi aparat me in sa relata bessia de su trintunu de su mesi de ladàmini. Una faina chi at a betiri catrumillacincuxentu postus de traballu Is interventus si spratzinant intre finantziamentus a impresas, zona franca po is impresas mèdiu-piticas, iscola, circa tecnològica, bonìficas e sanadura de s'ambienti. Ddoi at finas noa bella po su tretu metallùrgicu cun fainas incararas a s'annoamentu e a sa diversificatzioni e duxentunorantacuatru millionis ant essi donaus a Euroallumina e Sider Alloys, catòdixi e noi de custus de torrai a babbu mortu. Su coordinamentu de su pianu, in prus, at cuncordau finas atras fainas chi pertocant su svilupu de su territòriu puru chene gastai dinai, sa zona franca doganali in Portovesme e sa riforma de su parcu geomineràriu. Tore Cherchi, su coordinadori de su progetu Piano Sulcis, narat ca est prexau mancai su stentu po mori de sa burocratzia, de is tempus lentus de is autorizatzionis e de is barrancus de is pagamentus. Finantziària dusumiladixannoi, Famìlias, traballu e agiudu a is chi tenint bisòngiu cun su Reis, est sa tenta tirada dae sa finantziària pro su dusumiladixannoi presentada dae s'assessori a sa programatzioni Raffaeli Paci, chi sutalìniat Est sa finantziària cun is tassas prus bàscias de totu s'Istadu. Una faina de otu miliardus e duxentu millionis incarada a ònnia tretu de s'economia regionali. Sa punna est cussa de afortiai e ismanniai sa torrada de s'economia sighendi s'àndala chi at betiu a carantamilas de traballadoris in prus cunforma a su dusumilaecatòdixi cun su Pil pesau pro una mèdia de unu vìrgola duus po xentu intre su dusumilaecuìndixi e su dusumiladixaseti. Abarrant caranta millionis de imperai, de custu dinari s'at a decidi in un'atru atòbiu de su Consillu e sa Giunta tenit giai sa proposta incarada a is famìllias po s'agiudu e a is fillus chi stùdiant o a is fillus piticus. Boleus agiudai cussas famìllias chi cun su traballu insoru, cun s'istùdiu de is fillus, ponint sa parti insoru po su cresci de sa Sardigna, serrat Paci. Muntronaxu arrefurus nucleari, Roma càstiat in un'atru logu. Araxi de paxi est custa chi tirat dae Roma a su mancus custa borta. A parri de su ministru po s'ambiente Sergio Costa de su Movimentu Cincu Isteddus, is àligas nuclearis non depint essi amuntonadas in Sardigna, difatis, cumenti at nau a s'Ansa, Su biaxu de su materiali in mari rapresentat un'arriscu ambientali tropu mannu e sa sociedadi pro su sconciamentu de is situs nuclearis at aprontau sa mapa de is logus aundi fabricai su depositu natzionali de is arrefurus. Immoi su traballu est a averai su disponimentu de is terras cun s'arriscu de terremotu. Si un'argiola aparat su riscu de su terremotu tocat a dda bogai de sa lista. Sighit intzandus sa circa po su logu dexìbili, su Ministèriu at intregau sa circa a s'Isin, Istitutu Natzionali po sa Siguresa Natzionali e sa Radioprotetzioni, pesau in su dusumilaecatòdixi a inditu de s'Unioni Europea, e a s'Ispra, Centru Istùdiu de su Ministèriu de s'Ambienti. A pustis chi is relatas ant a èssiri istèrrias, at èssiri sa polìtica a ddas scioberai. Eventus a in giru, s'assòciu Non Solo Avvocati in paris cun La Zattera Edizioni at aprontau po sàburu dixaseti de su mesi de Donniasantu una letura cun cantzonis e mùsicas de su libru Le cose che sono nell'aria de Giampaolo Manca. Ant a ligi Emanuele Pisano e Antonella Piu, acumpàngiat Andrea Andrillo a sa chitarra, ghiat s'eventu Moreno Pilloni. Sa manifestatzioni s'at a sbudicai a che sa seu de Circolo Soci Euralcoop, primìntziat a is sesi de merì, s'intrada est a gratis. Noas acabat aici, gràtzias po su scioberu, si s'agradat s'agatais sempri innoi po is bessidas imbenientis. A si biri luegus in Canali Coranta. Ariosu.